Ute naute, tu sun in ah i thulu pen limtak a hihna, ahih kei leh limtak a biakpiakna hi mawk ahih manin ah, a dang gen nawn ta kei leng tua teng bang zong pen i zuih zawh nak leh kicingsa ka hi. Bang hang hiam cih leh i vekin ah nasem hi hang. Nang zong na sai-ah kuang sawp khat hi kha ding ci-in ah, mehkang khat hi ding ci-in ah, sabuai thu khat hi ding ci-in ah, ahih kei leh vanzuak khat, ahih kei leh mawtaw workshop ah, ahih kei leh mawtaw sawpna ah, bang hiam khat tawh i nuntakna ding zongin na kisem. Limtak a sepna sungah promotion om hi. Halleluiah. Limtak a tavuan zo tak a na sepna le tua sungah na zakhan nading zong Pasian hong koih mawk hi. Abel in ah bang ci ta? A tuucinna sung panin ah a tacil ci ve. A tacil pen manin ah hi ziau lo. Tuuhon tampi tak khawi ahih manin tacil suak na no tampi tak om ding a, tuate sung panin ah Mang Lai Siangtho sungah a thau ci ve. Ei Lai Siangtho sungah a salim ci pen tawh ci. Tua ahih manin ah Abel in ah tua a tacil a suak masa penpen a tuute en en a, tua sung panin ah a suakcil tuu tampite sung panin ah a thau penpen, a salim ci pen man lian in ah tua pen Pasian mai biakna tau ah paipih hi ci hi. Kain lei pana piang gah piakna Topa kiang paipih a ci ahih manin ah tua santak a Kain kisapna khat Pasian san theih lohna pen gah masa hi lo. A om bangbang paipih leng Pasian a lungkim kha ding hi ci ngaihsutna khat nei ahih manin ah tua tawh a paipih ziau pen amah a kinolh lian hi. A lina le tawpna, bang hangin ah Abel i biakpiakna kisang hiam cih leh a thupi penpen tua hi. Hebru lian 11 a neu 4na sungah, a upna hang mah tawh Abel in Kain piakna sangin a san theih huai zaw biakpiakna Pasian tungah a pia hi ci. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua santak ah bang gen hiam cih leh Abel in ah a upna hangin ci. Upna. Ute naute, tuni-in ah biakpiakna i lui ciangin ah upna tawh na pia hiam? Ahih kei leh ngeina, tradition maw, ngeina bangin ah ngaihsun a, pawlpi mi khat hi tei sam ka hih ciangin ah cih tawh i piak leh hong nolh lian ding hi. Tua ahih manin ah Kain le Abel te unau a kilamdanna pen Kain in ah ngeina bangin biakpiakna paipih a, a sanggampa Abel in ah upna tawh biakpiakna paipih ahih manin ah tua santak ah biakpiakna i piak simin ah kilawm kei cih tawh hi lo zaw in ah upna tawh i kalsuan ding. Kha simin ah sumpi nong paipih tak ciangin ah kha khat sung nasepnate ngaihsun lecin i lungdam ding tampi tak om hi. Na le sa theihna tuak thei hi hang, guta damiah tuak thei hi hang, Topa in hong kem hi. Aina, tua ahih manin ah i pu i pite zong dam lo thei hi, i sai zong kikhak thei hi. Topa in ah khasum sang thei ding a, i nasepna maban hong zomsak thei hi. Tua ahih manin ah leitunga i lawm i gual, i pu i pite sangin a thupi zaw Pasian mai-ah na lokhawhna, kha khat sung na lokhawhna Pasian hang hi. Tuni-in ah hih ka at buhte, vaimimte ci-in ah Topa kiang na paipih tak ciangin i Topa pen a lungdam hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Biakinn ah i tunpih khempeuh pen Pasian bang ci ta, biakpiakna ci ahih manin ah tuni-in ah biakpiakna i lui ding tak ciang nang a hoih penpen a pia biakpiakna na lui hiam? A hoih penpen biakpiakna na lui hiam? Pasian in biakinn sung na tunpih ma in ah, sumbawm sung na khiat ma in ah, na lungtang hong en hi. Na lungtang pan pia masa inla, tua ciang na khut tawh sumbawm ah nong khiat tak ciangin ah Pasian in tua dan en ahi ve. Tua Tua ahih manin ah Pasian ah bang hanga Kain biakpiakna sang lo, Pasian mai a tun ciang kisang lo hi lo. Hua pek panin ah Pasian in ah Kain lungsim mu khin ahih manin ah a mi sang lo khin ta. A mi sang lo ahih manin ah a piakkhiatna zong sang lo, nolh ci lian ahi. A sanggampa Abel pen Pasian mai-ah biakpiakna tau hong tun ma-in ah Pasian in ah a lungsim mu khin ahih manin ah a lungsim sang khin ta, a ngaihsutna sang khin ta, a upna sang khin ta. Tua ahih manin ah biakpiakna Pasian mai-ah hong tun tak ciangin ah Pasian in a biakpiakna namtui sa hi. Halleluiah, khut beng a pia ni guai. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, tu sun in ah i thulu bang hiam cih leh limtaka biakpiakna ahih manin na biakpiaknate limtakin ah na vel hiam? Na biakpiakna na luikhiat ma-in ah na lungsim sungah bang ngaihsutna tawh biakpiakna piak sawm na hiam? Na lungsim ah bang om a, ahi na, na lungdamna om maw? Ahih kei leh na lametna om maw? Abel bangbang in ah upna, lametna neihna tawh Pasian mai hong paipih na hiam? Tua ahih manin ah Pasian in i biakpiakna, i anphamte, i sumte a muh ma-in ah i lungtang, i lungsim hong en ahih manin hong san ding pen i lungtang pan hong sang hi ni. Abraham in ah a tapa Isaac a piak ding tak ciangin ah a lungsim mu khin ahih ciangin ah, ahi na, a lungsim ah it si khen lo a piak lamtel ahih manin ah, Abraham aw, ci lian a, khosak lian a, a tapa tungah a khut ngasak lo. Pasian in Abraham lungsim mu kei mawk leh a tapa go takpi ding hi. Abraham in a tapa it het lo a Pasian a dinga a piaknopna pen a lungsim sungah Pasian in musak khin ahih manin ah, na tapa tungah na khut nga ken. Pai inla, pam ah khaumang kawmah biakpiak nadingin ah tuutal khat om hi, ci-in ah lamlak lian mawk ahi ve. Ute naute, Pasian in ah i lungsim, i lungtang hong en mawk ahi ve. David kumpi ding a kiteel laitakin en ve uh a, kamsangpa Samuel paisak ahi ve. Pasian in ah Samuel pen hopih pak lo ahi ve. Samuel in ah Jesse ta teng a muh tak ciangin ah a topa teng pen a mel hoih si, thacing si, a muh masaksak pen kumpi dingah kilawmsa pahpah ahi ve. Sathau nilh sawm lian. Tunglam pan hopih. Samuel aw, hi lo hi. Na sathau nilh ding pen amah hi lo hi. Mihingte in ah a pualam en a, Pasian in bang ci ta, a lungsim tawng en hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Jesse ta masate bangzah in ah muanhuai ta leh, bangzah in ah golcen can ta leh, a mel in ah kumpi mel pua kei ta leh, Pasian in tuate teel lo. A ta teng a banban a pai bei ta, kuamah om nawn lo. Tapa dang na nei lai hiam a cih leh khat om lai. A neu pen, a guallel pen zong hi mai ve. Amah koi hiam cih leh gampalak ah tuucing, gancing in om hi ci. Nolhtakin amah samsak in. David gampalak pan a inn zuan hong pai tak ciang Samuel in ah David a muh lian tak ciangin ah Pasian hopih a, kumpi dingah ka teel pen amah hi ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh David pen a sanggamte zah in gol lo kha ding a, ahi zongin a lungsim hoih, a lungsim man, Pasian a um, Pasian tawh kizom tawntung mi ahih manin ah ama i tha pi bangzah, pi bangzah pha ta leh, tuni-in ah Israel kumpi dingin ah ka teel pen amah hi ci-in ah Pasian in ah Samuel tungah hilh mawk ahi ve. Hi leh in ah tua pen sathau nilh lian mawk hi. Topa minthanna hi ta hen. John in ah bang dan na gen hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 12-na ah, Johan in ah Kain pen dawimangpa na ci zen hi. Dawimangpa mi ahi Kain bang kei ni ci. Bang hangin ah Kain pen dawimangpa mi kici hiam cih leh, a biakpiakna man lo, a biakpiakna kisang lo, a lungsim limlim man lo, khat peuhpeuh pia lelleng Pasian deih in cia. A om bangbang piak hi peuhpeuh le Pasian lungkim in cia, cih dan tabaw tawh pia a, ahih kei leh ngeina dan in ah kumsim ah a piang a lo sung panin ah khaite, vaimimte, tangmaite pia a, a piang masa pen, a gau masa pen, a gah masa pen cih khawng pen thupi sa khol lo vial ahih ciangin Pasian in zong a piak bangbang nolh lian mawk hi. Ute naute, tuni-in ah khasum na san ciangin ah, Pasian ading a sehsuah na piak ciang, mission na piak ciangin ah, a hoih penpen, amen ci uh le, a hoih penpen mah na teel leh hong kisang ding a, na zat valte na piak leh sang ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah thuman a i kalsuan ding kitangsam a, na khasum san ciangin ah zong i sumpi dingin ah, ahih kei leh i sehsuah dingin ah, i mission dingin ah, a lui teng, a hoih lo teng khawng teel lo ding ci-in ah, na zat khit ciangin ah a cian lai khawng utzah pia lo ding ci-in ah, na san phet ma-in ah ap inla, na ap khit tak ciangin ah a hoih penpen mah teng inla, Pasian adingin ah lai-ip tuam ah bawm khat sungah nong khen leh Abel biakpiakna hi ding hi. Halleluiah. Nidangin ah Pa Lal Pun teci pang ngei ve maw? A sum sehsuah a khiatsa peuhmah laih nawn lo, leitawi lo. Nidang ka leitawi in ah sup citak ka sum ci hi ve. Bang hanga sum ka hiam cih leh sehsuah dinga ka apsa hi a, ka kisap ciang leitawi ing a, ka leitawi ciangin ah ka loh kik ciang a sum nambat kibang nawn lo hi ci hi ve. Pasian hong sansa nambat pen a tuam hi a, ken ka loh tak ciangin ah ka apsa nambat ngah nawn lo ka hih manin, i biakinn lui-ah Pa Lal Pun piakkhiatna a manphat zia, piak mawkmawk hi lo, na piak leh zong limtak mah piak ding ahihna hong teci hong pang ngei ve. Tua ahih manin ah sehsuah i khen ciangin ah zong na khen khit leh na ngah hi nawn lo. Na sum en lecin nambat kibang dek lo hi. Na sum nambatte, pek 1 lai nambat, pek 5 lai, 10 lai, 20 lai, 50 lai, 100 lai, a tungah nambat om ciat a, tua nambatte khat zong kibang lo hi. Tua ahih manin ah na khenkhiatsa sum pen, a hoih pen na teel khit tak ciang biakinn nong tutpih nai lo hangin ah Pasian in ah hong sang hi a, Pasian hong sansa sum pen nang leitawi in ah na utna khat ah na zat mawk pen kamsiat huai mahmah hi ve. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian adingin ah na khensa sum leitawi khong gen vet kei aw. Na khantawna sum leitawi a Topa'n koih ding hi. Tua sehsuah sumpite na leitawi sangin ah a kisap le khualai ah vak inla ngen lecin kimet zaw lai ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah limtaka biakna i cih pen i kideihsak bang hiam cih leh Pasian adinga a siangtho khinsa, a hoih pen, na lungsim sungah na kizawh pen na piak khit tak ciangin ah tua pen nang i thuneihna om nawn lo a, biakinn sungah sumpi bawm nong tun lo hang na khen khit phetin ah Pasian ah mihingte in a pualam kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, ci mawk hi. A lungsim hong, i lungsim hong en Pasian ahih manin ah, na inn panin ah, na sai panin ah Pasian adinga na koih khit limlim pen Topa in hong sang khin ta hi cih pen i mangngilh lo ding thupi hi. Late number 50, tang 23 sungah biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mite bang ci ta, kei hong pahtawi ci mawk ahi ve. Pahtawina pen halleluiah khut lam a, i awte gingsak bek hi lo. Pahtawina pen music tumgingte hi bek lo. Pahtawina pen drumte kia, keyboardte kia hi lo. Topa in bang ci, dena sumbawm a na khiat, pek 1 lai, pek 5 lai, 10 lai, 20 lai, 50 lai, 100 laite pen bang ci ta, kei nong pahtawina uh hi ci ngiat mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i pahtawina, na piakkhiatna sumpite pen Topa in ah kei nong pahtawina ci manin ah a kikek khawng tawh Topa i pahtawi kha loh ding. Ahi na, mi in zong a deih zawh nawn loh pek 5, 10, 100 khawng tawh Topa i pahtawi kha loh ding pen nakpi tak thupi hi. A hoih pen tawh Topa kilawm. Ahi na, a siam pen tawh Topa kilawm, a pil pen tawh Topa kilawm, la zong sa hi hang. Tua ahih manin i Topa pen a hoih pen tawh i kilawmsak theih nadingin ah, tuni-in ah i biakpiakna limtakin ah, limtakin ah ngaihsun ding hi hang. Tu tungin ah i dawn Jesu Khazih Merry Christmas i cih pen, ute naute, leitunga mipil pente in ah a na biak Jesu hi. Mate, mihau pente in a biak Jesu hi. Tuni-in ah ei hau pen lo, hauhna tawh bia zo lo ding, pilna tawh bia zo lo ding. Ahi zong i upna tawh bia zo dingah Topa in ah i upna hong sansak ahih manin, i biak sunsun, i biakpiakna limcisak ding hi hang. Halleluiah. A maigual, a laigual cianga Pasian phat a lasa ding tei lo in ah, a nungtawng dongah mitsi in ah Pasian kibia thei hi. A nungtawng a tutsa mah in ah khut lam in ah Pasian kibia thei a ci nuam ka hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian ka bia hi i cih nak leh, tuni-in i biakpiaknate Topa santak dingin ah i khut lap dan, Topa santak dingin ah i dian dan, i awsuah dan, i lungsim puak dan, ute naute, tuni-in ah khut lam ding a ci thapa hi lo hi ngei. I lap kei le phamawh kei, i lungsim i omdan Topa in hong sang diam? Limtakin ah Pasian mai-ah lungsim pia in ah Topa i bia hiam cih pen tuni-in ah i gen nop thu ahi hi. Topa minthanna hi ta hen. Pasian nasem tampite sung panin ah David Livingstone, Scotland mi hi a, Scotland panin ah Africa gamah missionary in kuan a, ama nungah mi tampi tak missionary a kuan theih nadingin ah lampi a hong masa penpen David Livingstone hi. A gam Scotland panin ah ama paina Africa pen tai 29,000. Missionary a pai tak ciangin ah midang hi lo, ama mipih Scottish te in ah nakpi takin ah hih David Livingstone pen nakpi tak gensia uh hi. Tua kawmkal ah Pasian nasep a kipat cilin ah a zi, khangmoi lai mahmah in ah a zi in nusia hi. A khuapihte, a mipih Scotland mite gensiatna nakpi takin ah thuak hi. Aman bang danin thu ngen hiam cih leh, Topa aw, mun khempeuh na ututna kei hong sawl inla, kei tawh hong omkhawm in. Vangik hong kisuan nop bangmah hong kisuan hen. Ahi zongin Topa nangman hong puakpih in. Mite in lungsim pumpi hong hen hen phamawh kei. Hong henna thu pen tuni-in ah nangma na ka sepna hang hi ta hen, ci-in thu ngen hi. Ute naute, Pasian mai biakpiakna i cih pen i sumpite bek hi lo hi. I anpalte bek hi lo hi. I sehsuahte bek hi lo hi. I pumpi tawh biakinn tunna ciang bek hi lo hi. A kisap le gensiatna nangawn Pasian in ah biakpiakna in hong sansak hi. Pasian adingin ah mite haimuhna, Pasian adingin mite kohna, mite hawmthawhna, Pasian adingin mite simmawhna, na thuakna khempeuh nangawn Pasian in ah biakpiakna in hong sansak hi. Ute naute, nang i theihna, nang i siamna, nang i siam lohnate, ken bangmah hih thei keng, ken bangmah sem thei keng, ken la sa thei keng, ken thu gen thei keng, na cih khak leh, na gen theih lohna tawh Topa'n paulap thaman hong pia lo ding a, na hih theihna om bangbang tawh pai ding cina, ding ding cina, mite zahpihna, mite kohna, mite i nuihsanna khawng na tuah tak ciangin ah tua khempeuh pen Pasian adingin ah na biakpiakna a gimnamtui hi. Pasian in Abel biakpiakna a san lai, a sansak mah bangin, tua bang dinmun na tuah tak ciangin ah mite hawmthawhna na tuah tak ciangin, mite na nung panin ah hong zahpih ding a, mite na nung pan hong gensia ding a, hih nu la sak hangin ah, hih pa thu a gen hangin ah, hih pa guitar tum hangin ah, hih pa a sa sep hangin ah, hih pa biakinn ah ahi ci hangin ah, ci-in mite in bangzah in hong ko ta leh, ute naute, Tua hun laitakin ah Pasian adingin na kalsuanna, Pasian mai-ah na ki-apna ahih nak leh Topan tua kikona khempeuhte biakpiakna hong sangsak dinga, Pasian nasem tampite sungah David Livingstone a kithei pen Africa gamah kum 33 sung missionary a sem, Pasian adingin ah zong mi minthang khat hi. Leitung adingin ah zong mi minthang khat hi. A minthanna bang hiam cih leh mite kona, mite simmawhna, mite zahpihna, a tuahkhak leitung thute, a nung panin a nuihsan, ama i tanaute nangawn, a khuapihte nangawn, aman tuate nusia-in Topa mai-ah thu ngetsan hi. Topa mai-ah ki-apna neihsan hi. Tua hangin ah a biakpiakna nungta a, a nasepna nungta hi.